Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Aru supak ngolu KD purka buda silo dobura. Émpila ngolu mato KD joi émna aru kato ngolu KD among ham. Ote dote do pokala do. Kangkano da hai, hém hin puriya aru. Hém purma. Donya silo aipé gorom da aru. Bala kado, oinom hin okkai dong na ada ebo. Ole dam moda. मैं उड़ती फिरूं। ये देखो, इतना सुंदर सुंदर। Goroma, goroma silo odokké. Kato, ote dote do, ngo ham hakom sin supak mumap lo tungai hokki reels banaiye émna, aru video banaiye émna. Odokké ngolu émpila píkpak bimang. Longko bulu sin píkdan nunga wai hum kato. Ambial píkto mang bulula. Mani ok. Kato de hai to KD luji donya doni sokké video mé lale ma. Har kang ngolukké galuk gamana ko. Oi! এইটো এটা। হ'ব। Nai. Atang. Oi, gulun ma. Are. Ham hola podung. Let's go, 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 go. Aru ekta. Pulang. Six था ना, उधर का भी लेना पड़ेगा। Fishery ka. Ngoluk fishery kato. এটা পৰি গ'ল নহয় ইয়াত। আৰু এইটো একটা। তালে মাপুত লাগিছিলে। Mapula ma bidu je. Mapura ne. With camera. Palu. Aru ektangko sumsangge langka. Enough for me. Kato ha. Ngala khe dorima bidung. So, ham latu bo. Ha, nolukké dagane? KD. Ai, pori gol. Tala kato de ngolu KD kuru addu ote dote do bel luji. Ngolu supak mapu ma ampira kom hin ote do da. Un chokkaram koyo langka. Supak ngolu gídakbo, odokké kato KD ém binek bomna gída ho, murong gor holo doyé émna oyo bai ngolu. Aru de kadung, odokké supak ngolu bulu korak gída. So, katulu to donya video. Supak mírsí píkdung, odokké rukuni mírsam amang dokom supak píkladung. Yobai bulu kohong ngolu KD dona pamna supak mírsam píkdung. Odokké ngolang boni bu mírsam píkladung ai kato. Ha, rukuni mírsí kap kangkan lagji. So guys, supak ngolu gídakbo kato re boni bu lang oyo bai bugul gídak odokké hongo KD ém bomdak. Bí atsém bomdak odokké bí alam mírsém bomdak. Gípíng gela nolu gapíngém langkan bi ku kap kap daily odokké. Guys, ba buto. Odokké hongga tu buaran. Sprite. Alum alum ko lot gel lo langka. Gípíng gela hin doma. Me oka émnang KD émnang Sprite ém lo ara. Murong gor gípíng, ngolu ukum dari LP school ruing alako. Dotaku, dotaku. Kato supak odokké keri bombutubo, aro édé lollarung, aro alo mírsí asi, odokké urgunna asi jabo na. Kato odokké supak ngolu dola. Kurang. Kurang, kurang. Todan banam mana. Duita ngo lolla ledung. Odokké inyopko dongo nama, mírsí dongo nama. Bala odokké duijonko gísedung. Kemri. Kemurangmun. Kato supak alo mírsí yonna dubong, odokké hém nodam mara, odokké nodam gebong. Télé sin alo mírsí yonna dung, hai yonna dung, odokké dé noruk kuru dé, ammo kuru dé. Last ekang. Yonna dani kuru same khalik poto. Nomma topa. Télé ektang kor ké noruk apurém dollung. Keta kera. Koma, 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 bima. gumhopé gípídungkubo, gípíng gíkula ngo gídokolo video ngo bonai toma, émpila mane gorom batsula. So video dém kapkato appíngé bilang, odokké like, share and subscribe bilang. So, olíksulangkupé akon video do. Bye bye.